Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Mdima watha mphamvu, usiku wapereka njira kummawa. Tulo tatibwezeretsa ife mwatsopano. Tsopano tiyamike Mlengi wathu pakuyimba matamando ake. Tiyang'ana kumwamba, mitima, nzeru ndi mawu. Atate a chifundo chonse, dalitsani maola ali kutsogolo kwathu pamene kuwala kwa tsiku kudakalipo. Tithe kugwira ntchito zokusangalatsani, kumanga mzinda woyenera kukhala nyumba yanu, khomo la mafuko onse. Nthanda ya kummawa, mbandakucha wothetsa mdima wathu, dzuwa la chipulumutso, Ambuye wodzozedwa mu ulemerero, khalani nafe. Yesu, lolani ulemerero wanu wa Pasaka udzaze chilengedwe chonse. Malawi a mzimu, moto wa kudzipereka mwachikondi, mitima yolengedwa mwachikondi, tisandutseni apostoli oona, tipatseni masomphenya otambasuka monga ulili mlengalenga wowala ndi lonjezo lanu. Atate muli kumwamba, tsogolerani ana anu ku nyumba. Yesu m'bale wathu, yendani pambali pathu nthawi zonse. Mzimu wopereka chimwemwe, sandutsani dziko kukhala fuko limodzi, chizindikiro cha ufumu wa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Kodi ndidzatha liti ulendo wanga ndi kufika pamaso pa Mulungu? Monga momwe mbawala imakhumbira mtsinje wa madzi, ndimo mmene mtima wanga umakhumbira Inu Mulungu wanga. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna Mulungu, Mulungu wamoyo. Kodi ndidzafika liti pamaso pa Mulungu? Ntchito yanga ndi kulira usana ndi usiku, osalawa chakudya chilichonse. Ndipo anthu akhala akunena kuti, Mulungu wako ali kuti? Mtima wanga umawawa ndikamakumbukira mmene ndinkayendera ndi chinamtindi cha anthu, powatsogolera ku nyumba ya Mulungu. Panali khwimbi la anthu ofuwula mosangalala akuyimba nyimbo zothokoza, ndipo akuchita chikondwerero. Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso, Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ndatayiratu mtima chifukwa chake ndikukumbukira Inu Mulungu, pamene ndili ku dziko la Yorodani, ku Heremoni ndi ku phiri la Mizara. Madzi akuya akuyitanizana ndi madzi akuyanso. Mathithi anu akulindima kochititsa mantha, mafunde anu ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe andimiza. Komabe Chauta amaonetsa chikondi chake chosasinthika tsiku ndi tsiku. Chifukwa chake nthawi zonse ndimamuyimbira nyimbo ndi kumupemphera Mulungu wondipatsa moyo. Ndimafunsa Mulungu Thanthwe langa kuti, mwandiyiwaliranji? Ndiziyenderanji ndili kulira chifukwa chondipsinja mdani wanga? Kunyoza kwa adani anga kumandipweteka ngati bala lofa nalo la m'thupi mwanga, akamandifunsa nthawi zonse kuti, Mulungu wako ali kuti? Bwanji ukumva chisoni iwe mtima wanga? Chifukwa chiyani ukuvutika choncho m'kati mwanga? Khulupirira Mulungu, popeza ndidzamutamandanso, Iye amene ali thandizo langa ndi Mulungu wanga. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kodi ndidzatha liti ulendo wanga ndi kufika pamaso pa Mulungu? Chilimbi 2. Ambuye mutionetse kuwala kwa chifundo chanu. Inu Ambuye mutichitire chifundo, Inu Mulungu mwini zonse mutiyang'ane ife. Muopseze anthu onse a mitundu ina amene sadakufunefuneni, Kuti azindikire kulibe Mulungu koma Inu nokha, ndipo athe kusinkhasinkha za ntchito zodabwitsa. Musamule dzanja lanu ndi kulanga mitundu yachilendo, kuti onsewo adziwe mphamvu zanu, monga mudawaonetsera kuti ndinu woyera. Pa zochita zanu pakati pa ife momwemonso mutionetse ukulu wanu pa zochita zanu pakati pa iwowo. Aphunzire monga tidaphunzirira ife, kuti palibe Mulungu wina koma Inu nokha, Ambuye. Onetsani zizindikiro zatsopano ndi kuchita zozizwitsa zinanso. Muonetse ulemerero wa dzanja lanu ndi mkono wanu wakumanja. Sonkhanitsani mafuko onse a Yakobe, muwapatsenso dziko lawo, monga mudachitira kale. Inu Ambuye, muwachitire chifundo anthu otchedwa dzina lanuwa, Israeli amene mudamutchula mwana wanu woyamba. Muchitire chifundo mzinda m'mene muli nyumba yopembedzeramo Inu, Yerusalemu, mzinda wopumulirako Inuyo. Mudzaze Ziyoni ndi nyimbo zambiri zokutamandani, nyumba yanu muidzaze ndi ulemerero wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye mutionetse kuwala kwa chifundo chanu. Chilimbi 3. Kumwambako kuli matamando anu, Ambuye. Zakumwamba zimalalika ulemerero wa Mulungu, thambo limasonyeza ntchito za manja ake. Usana umasimbira zimenezo usana unzake, usiku umadziwitsa zimenezo usiku unzake. Palibe kulankhula, palibe kunena mawu aliwonse. Liwu lawo silimveka konse, komabe uthenga wawo umafalikira pa dziko lonse lapansi. Mawu anu amafika mpaka ku mathero a dziko. Mulungu adamangira dzuwa nyumba m'thambomo. Dzuwalo limatuluka ngati mkwati wokondwa, amene akutuluka m'nyumba mwake, ndipo limayenda ndi chimwemwe ngati ngwazi yamphamvu. Limatuluka kuyambira ku mathero ena a thambo ndi kuzungulira mpaka ku mathero enanso. Palibe chinthu chilichonse chotha kulewa kutentha kwake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kumwambako kuli matamando anu, Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yeremiya, Yeremiya 15:16. Nditamva mawu anu, ndidawalandira bwino. Mawuwo adandipatsa chimwemwe ndi chisangalalo. Paja Inu Chauta Wamphamvuzonse, ndimadziwika ndi dzina lanu. Nditamva mawu anu, ndidawalandira bwino. Mawuwo adandipatsa chimwemwe ndi chisangalalo. Paja Inu Chauta Wamphamvuzonse, ndimadziwika ndi dzina lanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu. Mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu. Mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Ayimbireni Ambuye nyimbo yatsopano. Mupatseni matamando oyenera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Imbani ndi chimwemwe inu osankhidwa ake a Mulungu. Mupatseni matamando oyenera kuperekedwa. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Atamandike Ambuye chifukwa adzayendera ndi kupulumutsa anthu awo. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atamandike Ambuye chifukwa adadzayendera ndi kupulumutsa anthu awo. Mapemphero. Mpulumutsi wathu adatisandutsa fuko la ansembe kuti tidzipereka nsembe yovomerezeka kwa Atate. Tiyeni tsono mothokoza tipereke mapemphero athu kwa Iye ponena kuti, Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu. Yesu Khristu wansembe wamuyaya, mudapereka unsembe woyera kwa anthu anu. Mutithandize kupereka nsembe yoyera ndiponso yoyenera kwa Atate. Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu. Ambuye, inu amene muli chikondi pa inu nokha, tithandizeni kuti ifenso tikukondeni ndi mtima wathu wonse. Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu. Mu ubwino wanu tikhuthulireni mphatso za Mzimu wanu, kupirira, chifundo ndi kufatsa. Ambuye, tisungeni ndi utumiki wanu. Tisungeni mu utumiki wanu. Tithe kukukondani ndipo inu khalani wathuwathu popeza ndinu chikondi, ndipo zochita zonse za moyo wathu zikutamandeni. Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu. Tithe kufuna zinthu zokhazo zomwe zili zothandiza kwa abale ndi alongo athu, popanda kuwerengera kuchuluka kwa chuma chiwonongedwa, powathandiza iwo pa njira ya kuchipulumutso. Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu. Ambuye, tisungeni mu utumiki wanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, titetezeni ndi mphamvu yanu pa tsiku la lero, monga mwalola kuti tiliyambe, musalole kuti tigwe mzinyengo, koma mutithandize kuti maganizo athu, ntchito zathu ndi mawu athu zithe kukukomerani. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.